CNF nih ram an nei lo ti cu yang kan ti ding minung kan i ti kan ṭawngvai kan ti pei cu. Cun a rak zum tuk tlan rak um ṭheo i Bisa Thang hi cun tu ka relmi hi CDF Hualngo ram hming in ka rel lo zo ko. Keimah hi CNF ah CC member ka si ve, CNF dinhmun in ka rel. Tuzan i ka thurelmi pawl hi a tam sawn cu CDF Hualngo ram hming in ka rel lo. Tampi nih a men an rak sawng lala pang ding. Cun yang tluk in tla remnak tuah duh hmanh sela Peter Thang veng minung an um le cu remnak um thei dah lo ding. Kan nih tla CDA, CNDF, Chin Brotherhood a hua zetmi vek ah kan bang. Chin kan si. Chin hmunkhat ah kan luang theinak ding ah cu yang kim kan tan thei. I huatnak lawnglawng a tutu cu huatnak thotho in an thi tiang in huatnak thleng ding. Nan Peter Thang ka uar zenmi pakhat a um. Bible tlawng rak kai suak na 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 cu thusim a thiam zet i a rak zum tawk tla nak um ringring. Thongkhat zakua 88 ah CNF CNA din a dintu hi ṭha ten kan ruat sal le Falam Pu Ṭial Khal te an si. Pu No Than Kap Pu Ṭial Khal in a thok i Pu No Than Kap ah cutin fe vivo mi si. A neitu sawn cu Falam lam an si CNF CNA hi. Kan rak ding lai i kan thurinmi le kan rak din i kan rak tumtami pawl kha kan hngilh sal le a ṭha lo. Cun CNF CNA nih Chin rampi hi a ram si. CNF CNA hi miphun pakhat hrangah mi.